Hi guys, shout out natin ang Pukiko family. Tuturuan ko ang inay kung paano mag-shout out sa mga Pukiko family. Ari po yung mga Pukiko family. Oh. Bawal ngang tawan at mamumura. Pukiko family. Una, binasag Pukiko. Maantot Pukiko. Tapos, Mikuto Pukiko. Tapos, kinamot Pukiko. Tapos, misugat Pukiko. Ang huli ay namaga Pukiko. O, bilis! Ari nga! O, sabay. Binasag. Bilis! Aba, binasag. Binasag Pukiko. Bilis! Binasag. Aba! Ano nga? Binasag Pukiko. Maantot Pukiko. Mikuto Pukiko. Kinamot Pukiko. Misugat Pukiko. Namaga Pukiko. Game. Game. Shout out nga po sa Pukiko family. Game. Binasag Pukiko. Bilis. Binasag Pukiko. Ano pa nga? Huwag niyong tawanan, mamumura kayo. Maantot Pukiko. Mikuto Pukiko. Tapos, kinamot Pukiko. Misugat Pukiko. Namaga Pukiko. Game. Bilis! Bilisan nyo nga! Sabi nyo, binasag Pukiko. Maantot. Maantot Pukiko. Mikuto Pukiko. Ay nako, mamumura kayo ni ng Pukiko family. Ganto. Pukiko family. Binasag Pukiko. Maantot Pukiko. Mikuto Pukiko. Kinamot Pukiko. Misugat Pukiko. Namaga Pukiko. Ganon. Pabilis. Game. Pukiko family. Binasag Pukiko. Maantot Pukiko. Mikuto Pukiko. Ari pa nga. Kinamot Pukiko. Misugat. Lah, balik. Tama na.